just ar a bhhatlum an tunned leis in Áras Mhic Dara sa Carraroe a ordu a ríis mar atá sé ordaí go minic agam. Faoi dhearra tá dul chun cinn, beagán dul chun cinn, agus tá sé oscailte an teachtain seo tá rééis 3 bliana tá rééis é a gúna. So is rud maith é sin ach níl ag freistal ar an nonad ach ceire gcuine. In anón an éileh atá ar an talamh dar lena Dr. Reachtaíocht agus freisin tá teach altrana seán agus tá 5 leaba folamh lena blianta rud a chur iontas ar an ara butler nuair a bhí sé an I rith an todhraí. So an rud atá dhéanamh agamsa tá a rá go bhfuil beagán dul chun cinn ach tá gá le súlgéir wetse agus an taras sláinte. Chun chinntiú go mbeidh an tunned oscailte go thomláin go scioppa agus is féidir agus fáil réal ina leaba atá dúnta. Gur mágad í heachta. Gur mágad Ceachta Connolly táim sásta go bhfuil dul chun cinn beagán or beag an inis. Cuireadh mé ceis go dtí an Áras sláinte faoi Áras Mhic Dara agus beidh mé ar ais cogadh go luath.